Paikhomba amu hana changlai Graciga albinaga su yauri Risiga khangnai haiba khangkhibadagi Lainada Paikhomba amu hana yetkidre Nungsibadi fauri Lainada magi oige faukhalui adubu Lainagi dama khwaidagi matik chawa misak ama ichau sauna leirambani Paikhombana mayam sulaklame Paikhomba Lainagi khudangdo haifet paiduna yengi ngahak yenglase drip water suloibaga ayamu kawbiro kaishu tawroida pakhat pigano ahoi doctor Paikhomba du thokhibaga ningthemsu matung induna thokminakre matai maga manega su thoklakle mayam thoknakhibaga albina du changlaklaga risida hairei darise magi se kamai tawreino wari sanarambane aduga dum gyan mangkre Gracina hana desune mase makok ngawbade dum tawbane marak da hana de doctor yengra yengde potharaga phanina ngahak tumkrani aduga dum phare hairane pakhalunu da darise kashu tawroi ma wakhal yam nungairamaroi adunane tumjarasanu ngahak risi makok tamak nomlai ani du su thokre mayamdu amata leitrabada risi Lainagi nakanda masu phamtharaktuna makuttu paisinduna khunamduda tapna nanbirai dadagi be nang mitpang warisa se hogolo be Lainagi haktakta risi kaple kari tawani haiba fawba khangjilaktre phibamduda pungkhai muki maitungni Laina mamit tapna panglai kanasu leiramde mamitu pangduna yenglakpada supna tangi risi khaktani mamai lukthaduna magi makutu chena paisilaga leiramba lenglui paisiliba makutu risi bu khanghanba oina tumba nate risi khangi makut lenglakpadu phaurai masada mamai fatnong khalaktuna yenglakpada Laina mamit panglaga leiramle be harauna momonok na kaurui Laina su masafana ngamdrabasu momondi noglai risi Laina bu uraga amuksu mapidu nawduna tarak tawre mamai du nonthaduna Laina gi laibakta nungsina chublai nawo faro kaino dadasibo asuyam na pakana lise ngasai degi aina kaurido nang tadro Laina khumlakte adubu momonok pamai thongduna risi dadi yengle nungsina yamna nungsina pende haina ningai su tongninglude pamde haina marai su yaninglude yaningde haina sauge su khallude leite mafamda pamdaba pendaba yaningdaba haibado manghaningdaba nungsibani amuka hen nungsiba su phawhali ulakliba matawduna mipaire thamoidi mangkhrani nungsibado haina kapgani sinthagani pira kahina ningde mahaka lapna ningde nungsiba maga naba pharo haiba wahaiduna anabadu farabagum phawhankre Laina mamai mamit panglakpaduda mayamdu kharam makhaidi fare mipairambadu adubu pungpha phabadi oidri hanagumdi tawdre Laina su magi masagi phibam karino haiba ma khanglei adubu wafam adudi kanada su tamthokte haidokte tumillo sinduna thamba pambani kanada su khanghaningdabana punsi lilada saruk yariba misak amaga thaudang manade afafata punna yauminabani afaba khaktana khulingba samasama oibadi kamdawni samasado makhal amagi sangsar oiramgani karam tawba sangsar oigani khangningdra phattaba makhoi leirambagi ai isasi afabani haina khangjaba ngamlibani phai haina miyamda takpa ngamlibani miyoiba semlakpada mit naton khongkhur haksang manunggi kayat khuding chap manana semlabasu mi amaga khaliba wakhaldi mana halamde kalakpa mi hobo pokhanba ngamba miyoibagi wil amasu hapirami kalak mityeng yenglabasu phattaba wakhalna mangthakrabadi pumnamak mangjabani adugo amuksu semlami mapuna waye afabagi afaba phattabagi na phattaba mahai asum arangi bichar nangna tawbana nangna phangjaba aina tawbana aina phangjaba masini punsi sinthagi mahai haibado
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯊꯣꯛꯁꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯁꯃꯥꯖꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥꯁꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗꯨ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏꯗꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯇꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯕꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯟ ꯌꯥꯛꯂꯞ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯂꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯋꯥꯏꯁꯤ ꯇꯩꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯩꯔꯛꯂꯒꯦ ꯃꯤꯅꯥꯏꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯍꯧ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯕ ꯐꯩ ꯂꯥꯛꯄꯐꯥꯎ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅꯗꯤꯅꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯄꯨ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯕꯦꯝ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯇꯧꯕ ꯅꯦꯆꯔꯗꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯃꯦꯅ ꯆꯠꯆꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯉꯝꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯕꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯗ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯆꯥ ꯍꯩꯔꯨꯂꯣ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯥꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯣꯠꯀꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯕꯦꯁꯨ ꯋꯥ ꯈꯔꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯕꯦ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥ ꯋꯥꯏ ꯇꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯖꯦꯁꯤꯀꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯋꯥꯠꯂꯛꯄ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯇꯥꯛꯅꯔꯦ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯥꯅꯗꯕꯅꯤ ꯖꯦꯁꯤ ꯉꯥꯡꯂꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯉꯨ ꯇꯧꯍꯩꯕ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯄꯣꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯠꯍꯟꯒꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯁꯦꯜ ꯑꯍꯧ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯌꯨꯝ ꯐꯃꯨꯡ ꯐꯖꯕ ꯀꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯇꯦꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯔꯥꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯥꯃꯣꯗ ꯌꯦꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯡꯗ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯗꯦ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯅꯊꯧ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ ꯇꯏꯪ ꯂꯩꯖꯕ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯕꯦꯁꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯊꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯥꯎꯍꯟꯒꯅꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯕ ꯀꯔꯦꯝꯅꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨ ꯈꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯌꯥꯝꯕ ꯂꯩꯆꯤꯟꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛꯅꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗꯤ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯨꯝ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯈꯥꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯄꯥꯏꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯤꯜꯒꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯣꯏ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯅꯤꯖꯩ ꯈꯣꯏꯗꯥꯗꯦ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯅꯠꯇꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯔꯤꯁꯤ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯝꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯄꯨꯊꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯔꯦꯟꯠ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯂꯩꯅꯥꯅ ꯗꯗꯥ ꯍꯧꯅꯦ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯐꯖꯅ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯉꯥꯊꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯂꯩꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯗꯗꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯣ
Nangdi chasesu yadana. Chatningde. Ai dadaki nakta leiragana. Hena nungai. Risi lainabu konsinbirei. Leidoine. Adum leiradoine. Nawa hek fabaga lohonglani. Adudaydi yumda leirani. Ado koiba chatningbrabe. Lainasu harauna khumi. Chatninge. Kaida chasige. Ningthaulokta. Risi nokthorei. Hainau saruse hairo. Lainasu noi. Nungsibani ko. Aigi yubrasta ningsinglei. Risi pisum suklai. Aiga kanana hele. Yubras na hele. Risi sausinai kemta khumlakhidre. Wa machet amata nganglaktabaduda Laina amusu yenglai Risida. Pairaga leirambadudha mamaidu pura oina leisilaklaga konsilai. Koiba chatlase. Rishi sunoi tumina. Anidu loisilaga thoklaklai. Lambidagi chanaba khara lekhisi haiduna leiringai. Kadaidagino nupi masa ani laklaga ikhat khatna Rishibu kaurai. Darisia. Rishidu anidu ubada ngakna khumi. Noibani di kadai chaloiba. Achabu chabala ine udaba kuireda. Masak thina fazarame haiba. Rishi no amana amu haire. Hojikan Darisia nang shooting tawdraba. Matam khara lepi. Kaigino anaw project leitrabra. Natida lei aina lepane. Lainado tuminna lepi ngasaidagi. Nupi anidudasu pairap yengli. Ikhat khasinaba matawduda sauribani. Nupi amana Rishigi manakta khajik sangsilaga chirol tawi. Darisia noi sai natro. Masa yam phajai. Phajaba ngakta nuksinise kamai tawrino. Rishi Lainada yenglai. Wadu hairakpaduda adubu Lainagi masaktu ubada adum khanglai saure haiba. Nokmi khumlai. Phajabane. Is asi hairaga nupi anidu nokminai. Rishisu wa samjilai. Adudi fare lehoro ko aisu chalage kona thengnarse. Hoi adong haiko selfie amtang. Asi hairaga phone puthorai. Wangba Rishina henbanina makok tu khajik leitharakduna photo ani ahum sasat kapsili. Nupi macha anidu harauna amuksu hairai. Istada thagalukhige ado che chatlage Darisia chatle. Makhut ka hairami chatlamdaidu Rishisu nokmi lehawi. Laina nupi anidu hek chatkibaga Rishina pairiba achapotu daplawi. Atai kai rekhi saina khumphau khumbirakte nupidu chatpa haukhre. Rishisu tungilai hoi mai haidana garidu thoroklabani. Kaigino pairisina asi hairaga nokmi Lainada yenglai. Maram khangdadi hangurano hangakano ingona. Photo ka pairo saurse Loima haise karam bana. Khangdadi hangakano haise tadro. Rishi garidu break phagre. Khamkibaduda Laina haifet yenglai. Laina romda mamaidu khajik leisilaklaga themnaba honarai. Nawa farakpasida amuk saholaina tawrisi. Kamai themna sidi. Selfie tawbabu nanthadadi yadra. Aina chaktingna lepadi ai maidi uraroi adunane. Laina saurai. Adudi dadana phone pairaga kapadi kaidauge. Angani kaina yamna khasine. Adusu migi nupada. Jealous ki da mahi mu pithakde hadre nupisi. Natradi adum saula herniba. Jealous ki level se yawang kale. Naru badagira saubaga yam haise. Saujade acting do henmale haibane. Hero ni namidi. Rishidu makol thokna nokthokli. Sauba faranaba ai kaidau haino. Kaidauraga fadoino. Munnaga sum yengsilakbaga mamaidusu sum naksilaklaga themlakpadudadi Lainasu noklai. Sausinabani masu ngasai makai. Rishi Lainan hek noklaga phajang sinduna Lainagi machinbalda thengloi. Magi chinbalduna khwaidagi nungsibi ama Laina atokpa kanada dadana nungsirudoino. Aigi vemdagi henba kanamta leide. Dada mirai rakanobe. Nangna sauraga mirai kradi dadadi yamna wahawne. Angawgus one yamna sukapne.
Hꯧjikta fagi tauramlaga series tarakpaduda Leina risibu amuk themjinbirai makut machaduna mamaiduda nuksina nanbiduna hairai fagi tauraga kaigino sumaina hairaise aina dada mirai ba haibadudi oithoklaroi khange mirai roi haiba ado amu yamna pakatu faurlise kaigino be Leina noklaga fagi amuk taurai adudi aina kaigumba sikradi dada nang kamai taune Risi si bahaiba wahai duda magi mihuldu khangchong chong lai khanghaude Leina bu mathanung da chena konsin khiba be kaina du main hai gano phate hangang hai si bahai gano adugi wahai da amuhan hai gano be phagi tawrubani Leina de adubu Risi gi tathakpa mataududa tapthana naba Risi gi nangalda tapna nanbi hangang phagi tawbani aduguma phagi tawbano hoiba ai lale amuana hairaroye phagi ni haiba khanglasu wahaiduna Risi gi mathamoidadi kaigumba ama fauhankhre madunani ka hena khanjinduna pakhatpa fauriba oiramlabasu lamlanbi oikhre nungsibi ohenningi hayengisu adumak nungsibi ohenninge nangdi aina amuhanasu lamlanbi Hospital dani amuhana masa sontarakpagi amadi gyan mangbagi phibam yoraktuna Leina hospital da admit tawrakpani hidak ama kapa loiraga Risina konsinduna ningaidana tumthakibani mathanungda leiduna adubu Risina mikap thoklakpadadi Leina magi manakta leiramdre Risi phuk haugali pakhatna masa ka hena solakpani kari Leina no haibadi khangdri beduda phamboi hipoi tawduna leiri Leina Risina be leiramko dada doctor kauruge kibra nathanta leiba Leina momo noglai kibra haiba wahangduda kana kidoiba Risi Leina gi mamaida nuksina nanbiduna hairai leiramo Risi hek thokibaga Leina gi masadu amusu kainoma tawrakle Makutu tingthoktuna masa mathanta yengjabada swai manglakpadu ui Leina makut anidu chena punsinai matam aiki matam loirakle dada nanki minungsi khaktada punsi ase loiba pangloi daure ima ipa leiramdabagi maramsu masinane heidi miyoiba nate uklamle mapokasidasu takhe leirang oina leisa tambagi matam yaurakle Leina wahaidu haina kablakle Risi laklabadi kablibadu karigino kaidore haiba wahang mayam ama hanglakani paukhumsu leite wahangdugi madu khanduna mapidu taithokre ngaihak leibaga Risi changlakle doctor amaga nurse amaga puna hidak kapnaba tawri nurse tuna Risina khwaidagi kibasi hidak kapasini munna yengi tawribadu Leina gi manakta famduna nurse aduna Leina khuting toksi Risina sister tapna kapiyo ko nagani khanghai hairakpani pakhalap tawna Risi gi wadu tabada nurse tu nokfe tawi Risi amuksu kana kapsiladi makhuse chikani tapna tawbiyo Leina Risida yenglaga nokfe tawduna hairai dada kishu tawroye Risi pangpada pakhatli Leina gi ne hairadi mathamoisu pangsonda sonthai nurse tuna hairai darisina Leina nungsibasidi ko mayam loina saknare nungsibado henmaliko Risi nokpatamak noklai khumlakde doctor duna fazana pothal nungai tabla yersu kauro hidak tu kapa loiramlaga ani du thokre hek thokkibaga Risi room gi thong dolon sili aduga Leina gi nakta famthai hidak kapkiba mafamdu makut aduna tapna nanbirai nawrabe khara nai
Nawa faroba. Leina Rishida muna yenglai. Dada. Ha. Aise kayam nungsi. Wahangdo Rishido jungi karigino haibadi khangjade. Karigino nungsibara hangbada mipahiyo phawbagi mihul chongliba. Rishi khajitang noglai aduga tapna hairei. Nungsi yamna nungsi hairasu pende. Nangna ihen hele hairasu watman barkale. Dadana nang nungsiba kayamno haina changon ba yaroyebe. Nungsibagi changonaba khulai leirasu dadana nang nungsibadi asukni haiba leide. Kayam nungsi haibase hanganudabe khumba haite. Yamna nungsi hairasu dadana pendre. Yamna haiba wahaysidagisu yamna hele nangbu nungsibase. Leinasu mamondoglai. Dada nangi nungsibase henmale yamna henmale. Asuk nungsibigise karigino. Wahay adu haina Leina mapisu khanghodana tarai. Madu ubada Rishi bisumdu suklaga. Kaigino pita halase. Nungsi haibada kappa hongnabra. Sidi nungaibagi haraubagi pine. Dada nangsu aina yamna nungsiye. Rishi Leinagi mapidu daithokpirei. Aduga masu nakanda hiptharai Leinagi. Magi lengjumda Leinagi makoktu ngathahanduna mathada konsinbi. Nawa faruse kuina nawa yade. Nawa fabaga dadaga luhongasi be. Nang yaro ko handakdi. Leinadi Rishigi mathada Leina hairakliba wadu tabada tarakanu yadre mapi adu amo jetna nungsina konsinduna laikibana tumin sinthariba pidu Rishina khangkhidre. Litliba magi sartu di chotle Leinagi pina adubu khumlai. Leinasu tapna yaradoine. Ada lohong nungan bagi ayukta nangna yalosu tawraga chalon bada uninge bube yam nungsidaw wale. Leina khumlakde madugi mahu Rishida chena konsilai. Kaino mapiurabe. Rishi hiplambadu hawgatkhraga kadaidagi purakpano khangde. Takhelaidu pairaga amuk lai. Laidu ubada Leina ngakna hanglai. Kadaidagino. Rishi hanagum amo hiptharaglaga Leinagi yethangba napaduda chinbirai. Takhelaidu nangna khwaidagi pamjaba laidune. Nangi napada tangjaragana hele magunse takhelai. Nanga chap manai masu ingi tappe Leinam chawe. Nungsiba Leinamna yomsile. Machin tumba tingkhangsu pande. Tholabi leirangsiga nanga asuk yamna mana Rishi kaigino. Nangi napada leiraga takhelaitunane nawa faro hairido tabrabe. Tai nakumaya sida kaigi narinona takhelaina chaire. Chaidanabane nawa faro nangi leirangse nangumna magulai. Nungsi mankre ngaujabasu pamjabasu loina nangkhak natana adungai nangi thawai oikiba leirang takhelai asidasu dadase ngaure. Adungai takhelaina thawai oikibani hojiksu oini maha mioiba nate haiba Rishidi khangdre. Leinana khanglabasu haidokde. Maramdi magi dadabu nungsibana haiba ngamdabani. Haukraba wari matek ama palakpaduda Leina mabukningsu nungsirai. Waridu amaromda thaidokraga hairai. Dada ai tumningi hairakpaduda Rishisu waridu makha taraktre hairai. Tumose dada sumbige. Asi hairaga Leinagi makokta tapna nanbiduna tumhannaba sumlai. Leina sumna masu tumthakre. Rishi tumkhre khangbaga Leina magi dadabu yenglai. Leimaite kenduna mangki kadaba nate. Aigi haksangsi mangkrabasu aigi mamidi nangi thamoida adumak lengdana leike. Haksang aina mangkrabasu Thawaini dadaki nakta
lamlanbisu oiroi. Pakhatpasu phawi yenglaga nungsibasu heli uraga rishina sinbikiba takhelaina chom adu lauthokduna pena yengjai amuksu leirang adusu leinada yengduna leikrabagum tawre leina momon noglai leirang nangi mapokse nungsibadi yamna nungsi adubu ei pamdre mihoiba tasingba thawai panba mihoiba ki mapok oina poklaga nungsiba magi manakta punsilwini aina mangkradi dadase yamna kapkani kanana thembigani adugumba mikup aduda khanghaudana nungsit ki sahum oina karino ama room aduda paisi leina karino haina koyeng yenglai ure yaisna gi sakfamdo sa uhandana changakibani mafamduda masak he uhanbaga khanghaude thuna yangna changsilaktuna risida karigumba sahum amata fanghanda leina bu faduna mafam adudagi pukiba thawaido oigi mami oikraba mit pangna mit anina pumna maguna una inakta leina mikup amada achauba asoiba amagi chaina fanghaliba asi kari karamba thoksin chinbagi oirigaba nongdambana